Guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi and cameras mamawa wabwino. Anyway, nkhani mindi naibano tisa na fotokoze bwino chifukwa nkhani yo it's very interesting chifukwa kwa amene mmatipanga follow nkhani si kuvuta nokumvetsa like nkhani yake it's very interesting kwa investa bwino and ikungophelezera zimene timauzana actually zimene zangochitika ndi Trump 00 should we say 6 hours ago? Yeah, that's it. Yeah. Anyway, tiye tikambeza Putin nthani yake ndakamba zakhaza ndi ego yake kuti ego like kudzimva kuti yeah. Mukudziwa kale kuti pa umoyo wa munthu like kwena kuti kosomeno ngapite sungamupatse munthu moni utakhala pansi. That's really disrespectful. Imene ndikupanga disrespect. Imene sulemu. Imene ndikunyazitsa. Sometimes anyamara ana kuzokupanga chifoti actually they do not understand. They don't know. You understand? Sakudziwa. Komano pamalamulo paumu pachikhalidwe. Kwena kuti kose kwena mungapita. Sungampatse munthu moni iwe utakhala pasi wina akabwera iwe nkukhala pasi basi kupasa munthu chonchi imene ndi mwano ndi zimene zizi ndithu Netanyahu anachita kwa Putin ndithu basi Putin wabwera basi yeye mbosema zote pacha Putin yake icha taizo samachito amabwera mochera pacha is a sign of dominance kufuna kupanga dominate power kufuna kupanga show of power kuti yetu ndiye Putin atafika zinapeza kuona kuti Netanyahu anampatsa moni iyeyo atakhala basi. Actually it was so disrespectful. Komano Putin zimene anangozisunga mmutu anangozisunga namphanga tidzaonetsana and next time pamene kuti zochitika zina Putin pamene anabwera Netanyahu uja anamudutsa like anampanga ignore Netanyahu pamene amayembekeza kuti amene ndipo Putin anangodutsa kshara upanga iyo pachero papanga iyo songa ndipanga disrespect ine this time ndupanga like iyo ndikupanga ignore ngati where you don't exist. You understand? Yeah, they actually it's like it's a group anthu like you understand and everyone was like Netanyahu ngomudu sioncho. You understand? Nde kupota kwake sengukapatsa moni a president Macron ndi anthu ena. You understand? Like yeye kumdusa kupereka moni wapo kuti ayiwa sewe no amwana yokumbira se. You should tell you don't banga disrespect. You see? So anyway, that's another thing. Imene mangofati understand kuti yeah, that's how umuntu mene yo that's how they protect their ego. Umuntu mene amatetezera kunyada kwawo nyado. Yeah, kudzimva kwawo. That's it. Komano tieni tuloweno tsopano ku topic imene timafuna tiuzane lero ali. Tena yake ni nalongoswa kawiri katatu dzuloso I think dzulo dzana nalongoswa nkhani imwe. Ndimanena kunena kuti akuluakulu America ija ndithu imafunitsitsa ndithu kuti maiko like izipanga bully maiko onse ena dziko lililonse azilipanga bully andivesesa azilitiza azibwera iwe tupanga chakuti koma maiko amene ali ndi nuclear maiko amene wowo zimavuta kuti auze zochita zimavuta and maiko aja amakhala kuti awukula mtima. Right? Then nakamba ndapeka example ya Iran kuti Iran kaza mkhandi nuclear drama is trabompo chabwe ndeno pa nthawi imene tili mu nyengo imene America ikuvutikana ndi Russia ndi China komanso North Korea pa nthawi imene tili mu nyengo zimenezozo Trump wabwera ndi decision wabwera ndi chiganizo chake chikutchedwa kunena kuti chimachidwa kunena kuti
nuclearization, denuclearization, chizungu chinabwera pa ndege. Denuclearization, yeah, that means it's like it's nuclear yomweja koma akufuna apange d ndio afuna itetse, it's like a removing, yeah, afuna itetse kuti akuluakulu bwanji za nuclears zithe, like completely zitheretu, pasakhale dziko limene likhale ndi nuclear. Koma sakunena kuti tisakhale, koma akuti pasakhale dziko limene lili ndi nuclear. Komanso akuyankhula kuona kuti by the way, ife ndi amene we are the leading country, ife ndi dziko loti limene lili pa number 1, all the time akuzika pa number 1. Ife ndi amene tili pa number 1 kukhala ndi nuclear. Nde kuchoka pa ife pali Russia, ngakhale kuti chilungamo chenicheni sikuti chimene chocho ya, you understand, Russia ndi imene ikutsogolo kwambiri, inda ambiri kuopsa. Koma iyo kuti ife ndi amene tili pa number 1, kenako Russia, kenako China. President amene yet. That means mutu mwake makamakhala amadziwa, ampanga understand kuti okay, ife chabwino ndi ma superpower, koma also to imagine kumeke pa position 2, position 3 nda America. Sime kwachi bwana kwambiri. That's why ndibona kuti sanga yesere kuyambadala nkhono ndi anthu amene wawa. Ndiye wabwera ndi lamulo akuti wayankhwana kaletu ndi Russia. Tayankhwana ndi Russia, tawuza kuti akulu apa bwanji pakhale denuclearization, nde komanso China, so I hope ivomeraso. Afuna ayuze China, afuna ayuze Russia, ndi Russia kuti is willing. Russia ati kuvomera ikufuna. And aganiza kuti China so iraniso ivomeraso kuti pasakhale chani, pasakhale iwo asabakhale nuclear. Ndefunso ndikumati nanga America yo iwo sawakwamba zawo yayi, sawakwamba za iwo yayi, iwo akhala nayo. But that's a big mistake. Komanso remember kuti achina Putin ndi munthu wama tricks kopya, ndi munthu wama game kopya. Putin sama challenge atu Putin by words. Putin amakuchallenge ma action. Ndiye Putin uja ngati wavomera, that's not chinthu choti chodabwitsa chimenecho. Putin, it's a game, it's a part of the game. Yeye ndi mene apangira, amavomera zinthu, amavomera akavomera basi, avomera basi. Koma zochitika zakhala zosiyana. Kuvomera kuti amafuna is a trick, kungowupusitsa basi. Ndiye iyeyo I don't know ngati Trump akukhulupirira kuti Putin angavomera zinthu zonse. And moreover, I think someone azitha kungopeza kuona kuti okay, then to like the video, then they go on the video, then to comment. We are the most powerful nuclear country in the world by far. Russia's second, China's third. China's going to catch eventually, 5 or 6 years. They're working to catch. One of the things we're trying to do with Russia and with China is denuclearization. And it's very important. One of the things I discussed with President Putin the other day, it wasn't just that, it was also other things. And I think the denuclearization is it's a big aim, but Russia's willing to do it, and I think China's going to be willing to do it too. We can't let nuclear weapons proliferate. We have to stop nuclear weapons. The power is too great. Okay? Thank you. Best idea. You understand? It's a best idea. Kuti maiko onse kuyambira America wina aliyese pakhale denuclearization. This is the best idea. The best of Trump. This is the best of Trump. This is nice and beautiful. A world free from nuclear. That's nice. Good. Kama fuso ndikumana kuti iwo yawo atakuiononga sanga name atakunama like atakwaza pangani just pasula after pasula kada go tabwera ifeyo tilinayo nde aliyese shut up atakuwaga zimenezi like
Like, you're so America. I mean, it's so America, guys. Like, and Russia sold the seal. Russia said you still wouldn't buy a America. Rahaba sebuno ticho safe yatu hii tibanga hati ticho sajo sabasti pasla China so go ya sanga banga zimenezo go one of the trick is, trust me, the trick is iwowa avomera basi angovomera kuti basi nangasi kufuna kuti ziti avomera ngati mavomera kuti put in your basi no, it's fine, it's like we are willing to do it. Komona deep down in the heart sanga vomera. Trump anani naye kuti akulu ine Putin ndi mankho anayi like pa phone apa like akulu ema kuti makuti kena kuusiku uvozera polisa kuma nkhwana zabwino ukamuza mkazi wanga kuti akunda nkhwana bwino, we had a nice conversation panopa zona ngati basi nkhondo basi yaziziraita kuma uvoza kuti Putin ndi wa polisa kukirani kucha. Yeah, that Putin nimena pangira like mungu ganiza kuona kuti Putin anachoka ku Russia kupita kwa America. Kupita kwa America ngumulandira ngumutreta bwino ngumupasa kwamene kuchawo kukhala basi kucheza dili yonse nkukanaso. Like munthu amene amaganiza bwachi dili yonse nkukanaso mene kunyama kwa mapiraso kulasha. Amabwera ndi soft ndi two. Amabwera ndi soft sibwino basi koma uzoti iye chimene wapanga mumtimacho wachipangadi, right? Hey, sikuti amakhala nti hey ife sitingapanga ndeyi ndi it's part of the game. Nde umu ndi mmene dziko lilili akuluakulu. America ifuna kuti aliyense asakhale ndi nyukiliya chifukwa yumatani chisisi chake nchonena kuti ikumapangitsa kuti ikumapatsa limiti pa mphamvu zawo zowalamulira anzawo. Nde yilunga chankhani chimene chocho palibe amene angakuwuzeni zimenezo. Ena azingokuwuzana kuti komanso sikuti iwe yawo angaphwasule yawo saphwasula ina waphwasula awuza kuti aphwasula koma yawo saphwasula. Fapano ba kana kubanga control anthu ena. Guys, thank you so much. Zisisi zimenezo malawa ene kamenezi khaya bompa kuti muzimva zonse zizikili around.